Sabalum mak mulai, untuak dunsanak-dunsanak pancinto budayo Minang, jan lupo untuak like, subscribe atau berlangganan, dan pun jan lupo untuak di-share atau dibagikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado kasempatan kali ko, kami mancubo maangkek papatah patitiah nan kami rangkum dari barbagai media yang ado di nagari Minangkabau. Mako dari itu, izinkan kami untuak maangkek salah satu budaya nagari Minangkabau, nan tamasuak di antaronyo papatah patitiah. Anak nalayan mambaok cangkua, mananam ubi di tanah darek. Baban sakoyan dapek dipikua, budi saketek taraso barek. Artinyo, baban nan barek dapek dipikua, tapi budi saketek taraso barek. Anak ikan dimakan ikan, gadang ditabek anak tanggiri. Ameh bukan, perak pun bukan, budi saketek rang haragoi. Yang artinyo, hubuangan yang arek sasamo manusia bukan karano ameh jo perak, tatapi labiah diikek budi yang baiak. Anjali tumbuah di munggu, sugi-sugi di rumpun padi. Supayo pandai rajin baguru, supayo tinggi naiakkan budi. Artinyo, pangatahuan hanyo didapek dengan baguru, kamuliaan hanyo didapek jo budi nan tinggi. Alun tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Artinyo, sipaik surang yang tegas batindak ateh kabanaran dengan panuah bijaksana. Tarandam-randam indak basah, tarapuang-rapuang indak hanyuik. Artinyo, satu persoalan yang indak diduduakan dan pelaksanaannyo dilalaikan. Hanyuik labu dek manyauak, ilang kabau dek kumbalo. Artinyo, karano mautamoan satu urusan yang kurang penting, hinggo yang labiah penting tingga karanonyo. Alua samo dituruik, limbago samo dituang. Saurang yang mantaati perbuatan basamo nan dipatuahi jo basamo-samo. Alat baulah jo bapatuik, makanan banang siku-siku. Kato nan bana ndak baturuik, inggiran batin nan baliku. Artinyo, seseorang yang indak amuah dibaok ka jalan yang bana, manandoan mentalnyo alah rusak. Angguak anggak geleng amuah, unjuak nan tidak babarikan. Artinyo, sipaik seseorang yang indak suko bataruih tarang dan indak suko kategasan dalam sesuatu hal. Alang tukang binaso kayu, alang cadiak binaso adaik, alang arih binaso tubuah. Alat baulah jo bapatuik, makanan banang siku-siku. Kato nan bana ndak baturuik, inggiran batin nan baliku. Artinyo, seseorang yang indak amuah dibaok ka jalan yang bana, manandoan mentalnyo alah rusak. Alah bauriah bak sipasin, kok bakiek alah bajajak. Habih tahun baganti musim, sandi adaik jan dianjak. Artinyo, walaupun tahun siliah baganti, musim salalu baredar, tatapi pegangan hidup jan dilapehan. Adaik biaso kito pakai, limbago nan samo dituang. Nan elok samo dipakai, nan buruak samo dibuang, yang artinyo, nan baiak samolah dipakai, nan buruak samo kito tinggakan. Anak-anak kato manggaduah, sabab manuruik sakandak ati. Kabuik tarang hujan lah taduah, nan hilang patuik dicari. Artinyo, kiniko suasana lah maelok, keadaan alah puliah, alah waktunyo manyampurnakan kahidupan. Anggang nan datang dari lauik tabang sarato jo mangkuto, dek baiak budi nan manyambuik, pumpun kuku patah pauahnyo. Artinyo, seseorang yang disambuik jo budi yang baiak dan tingkah laku yang sopan, musuah sakalipun indak akan manjadi ganas. Anjali pamaga koto, tumbuah sarumpun jo ligundi. Kalau pandai bakato-kato, umpamo santan jo tangguli. Artinyo, seseorang yang pandai manyampaikan sasuatu dengan perkataan yang baiak, akan lamak didanga dan manarik jo urang yang mahadok inyo. Atah taserak di nan kalam, intan tasisiah dalam lunau. Inyo tabang, ulek lah tingga, nak umpamo lungau hijau. Artinyo, seseorang yang mancaraikan istrinyo yang sadang hamil adolah perbuatan yang indak elok. Aia diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam. Artinyo, seseorang yang sadang manangguang pandaritaan batin. Adaik rang mudo manangguang rindu, adaik tuo manangguang ragam. Artinyo, alah lumrah surang pamuda mampunyoi satu impian nan lumrah surang yang lah tuo manahan banyak karano umuanyo. Alah limau dek mindalu, hilang pusako dek pancarian. Artinyo, kabudayaan asli suatu bangsa alah dikalahan jo kabudayaan bangsa lainnyo. Adaik dipakai baru, jikok kain dipakai usang. Artinyo, adaik Minangkabau kalau salalu diamalkan, inyo marupokan ajaran yang bisa baguno sapanjang zaman. Basuluah matohari, bagalanggang mato urang banyak. Artinyo, satu persoalan yang sudah diketahui umum di dalam suatu masarakaik. Baribu nan indak lupuah, jajak nan indak hilang. Artinyo, suatu ajaran yang tatap bakasan yang ditarimo turun-tamurun. Bariak tando tak dalam, bakucuak tando tak panuah. Artinyo, seseorang yang mangaku dirinyo pandai, tapi yang kajadiannyo malah sabaliaknyo. Bajalan paliharo kaki, bakato paliharo lidah. Artinyo, hati-hati dalam bajalan, baitu juo dalam maliek, sainggo indak manyakik-i urang lain. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Artinyo, kok iyo barek bana lah karajo tu, iyo basamo-samo kito mamikua. Baguru ka padang data, dapek ruso baliang kaki. Baguru ka palang aja, nan bak bungo kambang tak jadi. Artinyo, suatu pangatahuan yang tangguang dipalajari, indak lengkap, indak cukuik, kurang bisa dimanfaatkan. Bakato bak balalai gajah, babicaro bak katiak ula. Artinyo, suatu parkataan yang indak jaleh ujuang pangkanyo. Bapikia kapalang aka, bailimu kapalang paham. Artinyo, seseorang yang mangarajoan sesuatu tanpa pangatahuan tantang apo yang dikarajoannyo. Bak kayu lungga pangabek, bak batang dikabek ciek. Artinyo, satu masarakaik yang lah tapacah balah dan sulik untuak disusun jo diparbaiki. Batolan mangko bajalan, mufakaik mangko bakato. Artinyo, dalam masarakaik, jan maasiangan diri, jan batindak dan bertindak tanpa mupakaik. Bak kancah laweh arang, bapaham tabuang saruweh. Artinyo, seseorang yang lah gadang bicaronyo dan indak bisa marahasiokan apo yang patuik dirahasiokan. Bak balam talampau jinak, gilo maangguak, angguak tabuang aia. Gilo mancotok kili-kili. Artinyo, seseorang yang sipaiknyo talalu capek mampacayoi urang lain tanpa mangatahui sipaik urang tasabuik. Bakarih si Katimuno, patah lai basimpai alun, ratak sabuah jadi tuah. Jikok dibukak pusako lamo, dibangkik tareh nan tarandam, lah banyak ragi nan barubah. Artinyo, karano banyaknyo yang mampangaruhi budayo kito yang lah datang dari lua, kamurnian budayo adaik istiadaik mulai kabua dari masarakaiknyo. Batang aua pantak tungku, pangkanyo sarang sisan. Ligundi di sawah, ladang sariak indak babungo lai, mauleh jokok mambuku. Mambuhua kalau mangasan, kalau budi kaliatan dek urang, iduik nan indak baguno lai. Artinyo, seseorang dalam masarakaik yang alah kahilangan kaparcayaan karano tindakannyo yang kurang teliti dalam suatu hal, sainggo kahilangan kaparcayaan taradok dirinyo. Basasok bajarami, bapandam pakuburan, soko pusako kalau tandalami, mambayang cahayo di inggiran. Artinyo, kalau ajaran adaik dapek didalami jo dipahami, serta diamalkan jo masarakaik, mako masarakaik itu akan manjadi tinggi mutunyo. Basasok bajarami, bapandam pakuburan, adolah syaraik mutlak bagi satu nagari di Minangkabau. Bapuntuang suluah sia, baka upeh racun sayak batabuang. Paluak pangku adaik nan kaka, ka langik tuah malambuang. Artinyo, kalau ajaran adaik Minangkabau bana-bana diamalan oleh anggota masarakaik, mako masarakaik itu akan manjadi masarakaik yang tinggi paradabannyo dan kuaik parsatuannyo. Bajalan batolan, bakato baiyo, baiak rundiang jo mufakaik, turuik pangaja urang tuo, supayo badan nak salamaik. Artinyo, hormati, turuik-i nasihat ibu jo apak, dan urang yang labiah tuo umuanyo daripado awak. Insya Allah, iduik akan salamaik. Barakyat dulu mangko barajo, jikok pangulu bakamanakan, kalau duduak jo nan tuo, pandai nan usah dipanggakkan. Artinyo, sawaktu duduak basamo urang tuo, baiak urang tuo umuanyo dari kito, janganlah mambanggakan kapandaian kito. Bakato bapikia dulu, ingek-ingek sabalum kanai. Samantang kito urang nan tahu, ilimu padi nan ka dipakai. Artinyo, seseorang nan pandai dalam iduik bagaua, salalu umpamo pado barisi, makin barisi, makin tunduak ilimu padi, bukan mambanggakan kapandaian. Banyak diliek, jauah bajalan, lamo iduik, banyak diraso. Kalau kito dalam parsidangan, marah jo duko usah dipakai. Artinyo, di dalam duduak rapek, dalam satu parsidangan, indak buliah baranti muruang, dan indak buliah basipaik marah. Bio pari kato ibaraik, bijaksano taratik sopan, pacik pitaruah buhua nan arek, itu nan ijan dilupokan. Artinyo, nasihat yang baiak jan dilupoan, pacik arek-arek untuak diamalkan. Bariah balabiah 50, nan wariah bajawek juo. Ka ganti camin gujalo tubuah, paukua bayang-bayang maso. Artinyo, ajaran adaik kalau didalami akan manjadi ukuran kamajuan zaman di bidang moral manusia. Baitu bariah balabiahnyo dari luak maso dahulu. Kok tidak disigi dipanyato, lipuahlah jajak nan dahulu. Artinyo, tantang adaik Minangkabau sabagai kabudayaan daerah, kalau indak dibina jo dikambangkan, mako hilanglah kabudayaan yang asli di Minangkabau karano dipanuahi budaya asiang. Buruak muko, camin dibalah. Artinyo, sasaorang yang mambuek kasalahan karano kabodohannyo, tatapi yang disalahkannyo urang lain atau paraturan. Bangih ka mancik, rangkiang disaliangkan. Artinyo, berang ka satu urang, ijanlah diberangi urang jo dimusuahi urang nan lain. Barajo buo sumpah kuduih, tigo jo rajo pagaruyuang. Ibu jo bapak pangkanyo manjadi anak rang bautang. Artinyo, kasalahan surang anak akan banyak bagantuang kapado didikan kaduo urang tuonyo. Bak cando caciang kapanehan, umpamo lipeh tapanggang. Artinyo, sasaorang yang indak punyo sipaik katanangan, tapi salalu kaluah kasah jo taburu-buru. Bak lonjak labu dibanam, umpamo kacang diabuih ciek. Artinyo, sasaorang yang punyo sipaik angkuah jo sombong, sadang inyo sandiri indak tahu ukuran dirinyo. Bak bayam nampak alang, umpamo kuciang dibaokan lidi. Artinyo, sasaorang yang sangaik dalam katakutan, sainggo iduiknyo kian kamari kacau. Bak caro tontuang di ladang, umpamo pahek ditokok juo barunyo makan. Urang-urang di tangah sawah digoyang dulu, baru manggarik. Artinyo, sasaorang yang indak tahu tugas jo kewajiban, sahinggo salalu manunggu parintah dari urang lain, indak mampunyoi inisiatif dalam iduiknyo. Bak si bisu barasian, takana lai, takatuan indak. Artinyo, seseorang yang indak sanggup manyabuik, mangamukokan kabanaran, karano mampunyoi karagu-raguan dalam pangatahuan yang dimiliki. Bak baruak dipataruahkan, bakcando kakuang dipapikekkan. Artinyo, Seseorang iduik putuih aso, salalu manunggu uluran tangan urang, indak amuah bausaho, dan banyak duduak bamanuang. Bak manjamua ateh jarami, jariah abih, jaso ndak ado. Artinyo, karajo yang dikarajoan tanpa paritungan, sainggo manjadi rugi jo sio-sio. Bak balaki jo tukang ameh, mananti laki pai maliang. Artinyo, manunggu sasuatu yang sulik untuak dicapai, karano kurang tapeknyo parituangan jo harapan yang ndak kunjuang tacapai. Bailimu kapalang aja, bakapandaian sabatang rokok. Artinyo, seseorang yang indak lengkap pangatahuan dalam mangarajoan sasuatu, atau kurang pangatahuannyo. Bunyi kecek marandam kacang, bunyi muluik mambaka buluah. Artinyo, seseorang yang gadang keceknyo, tapi indak ado mambari asia. Baguno lidah ndak batulang, kato gadang timbangan kurang. Artinyo, pakatoan yang dikaluan sacaro angkuah jo sombong, indak mamikiakan urang lain yang kan banyak tasingguang. Bak bunyi angguak tatungkuik, sumangaik layua kalinduangan. Artinyo, seseorang yang indak bisa mangecek, karano banyak takuik jo ragu dalam pandirian. Bak itiak tangah galanggang, cando kabau takajuik di aguang. Artinyo, seseorang yang sangaik tacangang dan takjub dengan sesuatu, sainggo indak sadar diri sabagai inyo manusia. Bungkuak saruweh tak takadang, sangik hiduang tanggang kaluan. Artinyo, seseorang yang indak amuah manarimo nasihat pandapek urang lain, walaupun inyo pihak yang indak bana sakalipun. Bumi sampik alam tak sunyi, dio manjadi upeh racun. Artinyo, biasonyo urang yang disabuik dalam nomor 61 di ateh manyusah dan manjadi batu panaruang. Bak umpamo gatah cayia, bak cando pimpiang di lereng, iko elok etan dituju. Artinyo, sipaik surang laki-laki atau parampuan yang indak punyo pandirian, katatapan ati dalam sagalo hal.